Phungkaha tini kok borok sal no rugui ang nai tongnai joto ani takhuk bukhuk okra chakra tai ani jara friends tongnai belai belai khwlai ani khani hamjakmung tai okra rokno ang khulumung yaparo. Chung saimano kok borok chini amani aro jeta chung swrungui chung tabuk society o borok bai kok sana bagai chung ব্যবহার khai tongo omono no chung amani kok ebong kok borok so kok borok no tui onek chini bisingo চর্চা tongo bitorko tongo criticize onek kisu tongo haifano chung jotto chini amani kok borok no hamjago haste sarkar kok borok no sarkar ni kaisa সরকারি ভাষা hinei saklai rikha aboni por theke no school college university rogo tabo kok borok porijagi tongo chini serera kok borok swrungui tongo kok borok bai tabo college university o chini kwbangma chererok pori jemon tongo recently bibhinno college rogo bo kok borok teacher recruitment khai rijaka ebong kwbangma thousands school o kok borok porijagui tongo kok borok no chung taibo bini development chung khaina nangnai aboni bagui haste sarkar bibhinno yapri semani chung nukha aboni bagui chini central government bo onek chungno chumachu ri tongo TTADC o jemon নীতি আয়োগ আগে 15 ফাইন্যান্স কমিশন থেকে বসংনো কা বিভিন্ন ফাইন্যান্স কমিশন রাং চুবাচুরি খা ডেভেলপমেন্ট বাগৈ স্টেট গভর্নমেন্ট ব চুবাচুরি tongo kok borok no tui horap specially onek bitorko ongmano kintu ang bitorko thangya ang sana nayo je kok borok no tui taibo suinani taibo abono chung bahai klai kusuko tisaiman प्रयास chini tongna nangnai roman hora bungui mano bangla hora bung mano অথবা chini devanagaric script bai chung যারা সুইমানো chung সুইনানি দরকার কথমা তারপরে ফকটেল chung তো nini samung তারপরে nini siklarongni অনেক কিছু আমহাই tongo যেটা ককফির হিনো chung kokdoma heno তারপরে কগ্রবাই অমহাইরনো chung taibo bisi bisi kai sui chung chini next generation ni bagai klangna দরকার ang saimano যে ত্রিপুরা ইউনিভার্সিটি এবং বিভিন্ন কলেজেস রগো পরিরিনা বাগৈ ইভেন চিনি রেফারেন্স বুক বইনি অনেক অভাব দङ তো যারা সই করুং বরক আবনা ওয়ানসনা নাংনাই বেশি বেশি কে সিনা নাংনাই এবং হাসতে সরকার जों ওয়ানসগি দङ তাইবো যারা রাইটার্স দংনাই ফোরাম রাইটার্স বিভিন্ন গ্রুপ দংনাই বরক যদি বই কতাল সাপকাই কে जों বাহাইক্লাই বরনা ইয়াম তাইবো বেশি খ্লাই রিনানি বরংনে বইনো সাপকনানি এবং বিভিন্ন activities ni bisingtui bahai khlai kok borno taibo chorchao chung tubuiman to kajei tini pura haste beremono bibhinno jagao kok borok salno rogoi bibhinno activities chung nuknai musamung rosamung kok salaimung panda jara sui kurung jara kok kurung borokni panda rok chung nuknai তো আপনি বাকিনো আং সানা মজঙ্গো বিতর্ক থাঙিওই जों যে যা মানসাক তিনি সালো এটলিস্ট এবং সারা বছর বিশু ব্রুম ব্রুম নো जों চেষ্টা কেনা নাংনাই যে আং তামো সি আনি কালচার হুকুমু মুকুমুনি সম্পর্কে আবনাং সুই রিটেন ফর্ম কালাং থাকাকে আনি নেক্সট জেনারেশন আবনো পরিমাননাই সোরঙ্গৈ মাননাই তো হাই ইনকে যে চিনি কক বরক আবো taibo developing nai ebong konodim abo kamai thangala onek language chung nukha world o written form o kwrui ni bagai abo kamai thango to script tui kisa bitorko tongo thik no ani kok hinke aro thangioi chung joto je roman bai suimano suidi je bangla bai suimano suidi devanagari অক্ষর bai suimano suidi chini generation ni bagai chung literature chung kalangna nangnai chung sahitya যখন তৈরি উনিয়া
purinani যখন abo scoop kori unai tamano purinai inke ani folktales agini kahini tamotong abo dharma ngai mano abo bibino sini society ni raida ngai mano sini custom ni upora chamung ni upora resamung tongo musamung ni abo tal theke bibino ye abo sweet kalang khainke abo sini phainai salni bagai belai nangmani ngai to kok borok ni salo hai no hai nai tongnai ani ত্রিপুরা হাস্তিনি ভারতহানি তাই ভারতহানি ফাতারো যারা আনো নাই tongnai chini kok borok na hamjaknai kok borok sanai joto taku buku rono ang hai na hai ofung ai sri sri ni khulumung tai ane khane hamjamung yafore ang jotono kaham tongbai dihine ang bhagavan ni thani ang প্রার্থনা খালাयो হামবাই যতন নাই তংনাই তাকুরন